Crop picture Eabhrac Cuairt Aintín in Nua Eabhrac. Well, bhí Jacinta agus a máthair Barbara ag fécint an ground carnáisiúnta an telefís amháin. Níor cred sé a siúla. Bhuaigh siad an crown carnáisiúnta an lotto. Bhí scetaméní áthas orthú. Cuir Jacinta takes chuig a Aintín in Nua Eabhrac. Anis flé siad céird a dhéanadís leis an airgid. Bhí si chun teach nua a cheannach, mansion. Fád go dtí mo crib. Ní raibh si chun aon airgid a chóir do thrócara, agus bharrtaigh sé dul go Nua Eabhrac. Now hatan a faigh le Jacinta na New York Giants a bill, agus bhí si chun Cuairt a thuairt ria. Ní raibh ria sásta. Ní raibh si ag taniu le bula le Jacinta agus Barbara, mar bhí siad crackáilte, cointach agus beover. D'imigh si go America etalt lingus agus bhí an aimse go hálinn ach bhí sé rá san Atalán agus hastig ó Jacinta an inága oscailt. Now thuirling siad ag an airfort JFK agus bhí an barbecue Cuairt agus bhí ria cosúla roimhí ag fethebló. Bhí nára an downirtí nuair a chonigh sé iad agus bhí siad ag canna agus ag dewsa agus ag puc léim table na háta. Now lig rithe irtí go raibh áthas irtí ach ní raibh an áréire. Bhí ria cosúla roimhí a mar a dúir. Bhí béile acu in áras an ria. Bhí an béile lufa ach bhí roiargáilín acu na tithe spéirde. An sin ciú siad amach go Broadway. Bhí Mamma Mia, here we go again, Mama siúl, oh yeah, bhí. Agus ceap sin de Jacinta go raibh an áit do crete. Cúnig siad, an gredfáid seo, cúnig siad an buacail barda nucht Broadway. Agus níor cred si a gá hiúla. Bhí sé ag seoint a guitar. Cúnig si stuck bhalartán Nua Eabhrac agus láthair ní a haindeag. Bhí dheartha hir cúi siad ag siúpadárach den Macy's. Ceannig ria a lán éidí agus gcuid Jacinta cóta jazz freisin. Ní dhéannig ria a dearmad an trus sin go Joe. Thaithe Nua Eabhrac comár sin lo, ní dhaicigh siad a bhaile. Agus tá siad fós ann go mlí dleathach ach ná habar é sin le haon duine. Mar a dearn seanúcail an té a bhíonn siúlach, bíonn sé scéalach.